Tahan teada, milline tekstiili värv peab kõige paremini pesukordadele vastu. Võistlustulle astuvad värvid, mille olen Tallinna poodidest kokku ostnud. Lõuendiks on 100% puuvillane valge särk, mille olen eelnevalt puhtaks pesnud. Kõigil värvidel on võrdsed tingimused. Sama kangas, sama pesukordade arv. Nummerdan kõik värvipurgid ja värvilaigu särgil sama numbriga. Alustame! Esimene võistleja on roosa talent tekstiilivärv Ukrainast. Dekaperm Tech tekstiilivärv on Saksamaa toode. Tarvitex tekstiilivärv tuleb Belgiast. Bebeo Zeta Color on Prantsusmaa toode. Decola tekstiilivärv on Venemaa toode. Creole ja Vana tekstiilivärv on Saksamaa toode. Vielo tekstiilivärv tuleb Poolast. Marabu Textil Plus on Saksamaal toodetud. Erandiks on Tailon kangae värvid, sest edasimüüja poes olid need viimased värvid. Võimalik, et need on kaua seisnud. Mõtlesin, et võiks need samuti testis kaasata. Tundub, et sinine värv on vanaks jäänud. Sellega siis ei arvesta. Aga vaatame, mis saab. Lisan siia lõppu veel oransi ja kuldse Bebeo ning kuldse Kadents tekstiilivärvi. Nüüd on kõik värvid särgil. Dubleerisin mustad toonid särgi all servas, et oleks neid omavahel hea võrrelda. Vielo on küll tume sinine, kuid panin ta ikka siia. Bebeo Shimmer Opaque sai ka siia vahele pandud. Otsustan kõrvutada võrdluseks lisaks mustadele värvidele ka rohelised, punased, kollased ja sinised värvid. Nüüd on kõik valmis värvitud. Jätan särgi mitmeks päevaks kuivama. Nüüd, mil särk on täielikult kuivanud, triigin seda sobiva kuumusega ja ilma auruta. Triikimine kinnitab värvid lõplikult kangasse. Kasutan vahekihti ja triigin vähemalt 3 minutit mõlemalt poolt. Siin siis triigitud värvid. Parimas vormis enne kandmist ja pesemist. Vana ja kuivanud värv andis juba stardijoonel alla. Võistlus algab. Pärast esimest kandmist pesen särki nagu tavaliselt. Keeran pahu poole välja ja pesen 40 graadises vees väheste pööretega. Käsitsi pesta oleks muidugi parem, aga mina pesen kõiki riideid pesumasinaga. Kuivatan pesurestil. Pärast esimest pesu pole eriti midagi muutunud. Eriti huvitab mind mustade värvide võrdlus, sest pean musta värvi head väljanägemist väga oluliseks. Pärast 10. pesu paistab olukord üldiselt hea olevat. Natuke isegi ootasin dramaatilisemat tulemust nii erinevate värvide puhul. Aga vaatame lähemalt. Kõigepealt mustad. Pärast 10 kandmise pesukorda on aru saada, et kulub igasugune riie kui värv. Kõige rohkem on kulunud roosa talent. Kõige paremini on vastu pidanud Bebeo ja Vana ja Marabu. Punased. Kõige nõrgema sooritusega on number 45 Vielo
ja kõige sümpaatsemad on number 27 ja 24 Pepeod ja 38 Javana. Sinised. Miinuspunktid number 19 Pepeole ja plusspunktid 34 Javanale. Number 60 võistluses ei osale, kuid ka sellises seisus on ta pesudele tegelikult hästi vastu pidanud. Rohelised. Kõige kulunum on number 2 roosa talent. Ja kuigi enamus teeb siin tubli tulemuse, valiksin lemmikuteks number 36 Javana ja 20 Pepeo. Kollased. Number 1 roosa talent on hajunud, number 52 Marabu on kuiva võitu olnud ja number 57 Marabu Neon paistab välja vist ainult valgel kangal. Parimateks hindan number 17 Pepeo ja number 46 Vielo. Kuldsed, Pepeo ja Kadents. Võimalik, et need värvid püsivad erinevatel kangastel pisut erinevalt. Tekstiili värvide püsimist mõjutab kindlasti kanga koostis, värvi värskus ja kvaliteet, kinnitamine ja pesemisviis. Minul oli sellest testist kasu, loodetavasti ka sul. Vaata ka minu teisi videoid, seal räägin täpselt, kuidas tekstiili värvidega värvida. Aitäh vaatamast, likei ja subscribei!